Ajénsia Tatoli IP, ajénsia notisioza ofisiál Estadu Timor-Leste nian. Ezisténsia Ajénsia Tatoli IP mai husi inisiativa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha tinan 2012, 2017. Tatoli IP nu'udar transformasaun husi ETNA ne'ebé depois nakfilak ba ANTIL. Ajénsia Estadu ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru no publika iha Jornál Repúblika iha loron 14 fulan Marsu tinan 2016, nu'udar embriaun ho naran ANTIL. Norma jerál Ajénsia Notisioza Tatoli maka akurasia, rigór, independente, ijente no klareza. Komponente notísia Tatoli IP tenke korresponde ba estrutura ka fórmula W5 ho H1, no inklui E3 ho N1. Ho karáter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi oferese notísia iha lian Tetun, Portugés, Inglés no Indonéziu. Ba utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Tuir nia vizaun, misaun no objetivu. Iha testu no multimédia, hanesan foto, vídeo no infografia. Kronolojia Tatoli nia hakat hahú husi tinan 2016 to'o tinan 2025. Iha loron 27 fulan Jullu tinan 2016, Governu liuhusi Primeiru-Ministru Governu Konstitusionál dalima, Rui Maria de Araújo, ofisialmente halo lansamentu ba embriaun Ajénsia Notisioza Timor-Leste, ho akrónimu ANTIL, no partisipa husi membru governu, korpu diplomátiku balun, inklui autoridade timoroan sira. Iha tempu hanesan, governu atribui mós responsabilidade ba jornalista na'in-hitu, hanesan Manuel Pinto, Rita Almeida, Xisto Freitas, Rafael Ximenes Belo, Zezito da Silva, Maria Auxiliadora, no Júlia Catarina Lapudó, nu'udar jornalista primeiru iha istória kriasaun Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Hodi dinamiza no funsiona embriaun ANTIL. Hodi presta informasaun ba públiku, tuir interese Estadu no públiku. Maske nune'e, iha embriaun ne'e, la iha edifísiu própriu no uza de'it Kobe House. La iha estrutura no administrasaun, la iha transporte, komputadór, komunikasaun, inklui ekipamentu no fasilidade sira. Jornalista sira-ne'e, maioria uza transporte, fasilidade no ekipamentu rasik, hodi hala'o servisu loroloron ho rapidez no rigór. Iha tinan 2017, sétimu governu konstitusionál, iha no husi Kobe House, jornalista na'in-hitu, liuhusi polítika Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, muda ba edifísiu SECOMS nian. Biar sira hetan ona mahon ida, maibé jeralmente situasaun no kondisaun la iha mudansa signifikativu. Tanba fasilidade no ekipamentu nafatin sai dezafiu, tutela de'it ba Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, SECOMS, hodi tau matan haktuir ba situasaun país nian. Iha tinan 2017, embriaun ANTIL nakfilak ba Tatoli IP, nu'udar instituisaun públiku ida, ho nia estatutu rasik ne'ebé define atu iha autonomia administrativa, autonomia finanseira, no autonomia patrimoniál. Hodi garante nia independénsia operasionál no jestaun efisiente ba nia rekursu sira. Tuirmai, iha loron 5 fulan Dezembru tinan 2018, José da Costa, nomeadu nu'udar Prezidente Tatoli IP, ho mandatu tinan 4, liuhusi desizaun Konsellu Ministru, no liuhusi diploma ministeriál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, nomeia Manuel Pinto, jornalista dahuluk ida, husi Tatoli nu'udar vise ba asuntu mídia no jornalístika. No mós Olandino da Costa, hanesan vise ba asuntu administrasaun no finansa, ho mandatu tinan 4, hahú husi tinan 2018 to'o tinan 2022. Iha tinan 2019, José da Costa hahú servisu. Iha lideransa José da Costa, Iha roteiru Tatoli komprometidu ho naran Tatoli Forte, Tatoli Evolui, no Tatoli Moderna. Iha tinan 2019, Tatoli komprometidu ho naran Tatoli Forte no Tatoli Evolui, tanba iha tinan ne'e, órgaun Konsellu Diretivu no Fiskál Úniku hahú estabelese. Estrutura redasaun hahú funsiona interinamente, prepara regulamentu internál, hanesan regulamentu ba redasaun no regulamentu ba servisu administrasaun, hodi permite ba funsionamentu loloos tuir regra instituisaun públiku nian. Tatoli IP hahú muda husi kuartu ida iha Palásiu do Governu ba edifísiu temporáriu iha Farol. Tatoli transforma husi Tatoli embriaun ba Tatoli institutu públiku. Funsionáriu sira sai husi ema na'in hitu ba ema na'in 42, ho porsentu 41 mak feto. Funsionáriu sira hetan formasaun hamutuk ualu, ho benefisiáriu sira hamutuk 31, no entre benefisiáriu sira porsentu 52 mak feto. Tatoli intensifika liután iha lian Tetun no hahú daudaun iha lian Portugés no Inglés. No hasa'e liután notísia 200 kada fulan ba 650, no iha ona kanál YouTube Agência Noticiosa, ho publika vídeo 122, asinante 1025, no totál viewer ka haree-na'in 8300. Depois, halo vizita no diskusaun dahuluk ho Agência Noticiosa Lusa iha Portugal, no Antara iha Indonézia, iha fulan Jullu tinan 2019. No hahú daudaun hetan fatin nu'udar notísia referénsia ba Agência Noticiosa Internacional no mídia nasionál balun iha Timor-Leste. Enkuantu, iha loron 1 fulan Setembru tinan 2020, Governu liuhusi Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál nomeia Manuel Pinto ba Prezidente Ajénsia Tatoli interinu. No iha mandatu ne'e, Prezidente interinu Manuel Pinto kompromete hodi konsentra ba kestaun tolu hanesan dezenvolvimentu institusionál, espansaun konteúdu no parseria. Entretantu, Manuel Pinto nomeadu nu'udar prezidente interinu, tanba prezidente sesante José da Costa submete karta rezignasaun ba MAPCOMS iha loron 3 fulan Agostu, no husik kargu ne'e iha loron 31 fulan Agostu. Iha fali tinan 2021, Governu liuhusi desizaun Konsellu Ministru nomeia Manuel Pinto sai Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP ho mandatu tinan 4. Iha mandatu ida-ne'e, Konsellu Diretivu Tatoli IP kompostu husi Manuel Pinto nu'udar Prezidente, no Xisto Freitas nu'udar Vise-Prezidente Asuntu Média no Jornalístika, no Holandino da Costa nu'udar Vise Asuntu Administrasaun no Finansas. Iha kompozisaun estrutura ida-ne'e kompromete ba programa garante liberdade espresaun no asesu ba informasaun, no mós boa governasaun no jestaun institusionál tuir kompromisu no meta. Iha tinan 2021, Tatoli aprova nia estatutu editoriál, matadalan kobertura eleisaun, regulamentu sira, inklui dokumentu pertinente no relevante seluk, inklui lansa mós programa entrevista eskluziva, heroízmu, no mós empreendedorizmu. Iha tinan 2022, Tatoli ativu hodi fó sai kona-ba eventu nasionál no internasionál boot sira, inklui Prezidente Horta nia kondolénsia ba Austrália hafoin inundasaun ne'ebé maka'as, no Timor-Leste nia partisipasaun iha simeira internasionál sira. Ajénsia ne'e hetan rekoñesimentu hanesan fonte xave informasaun nian durante pandemia COVID-19, ne'ebé la'o hela no rekuperasaun husi dezastre naturál sira, hanesan siklone tropikál Seroja, ne'ebé iha impaktu sosiál no ekonómiku signifikativu ba nasaun. Iha tinan 2022 ne'e, rezultadu peskiza Fundasaun Ázia kona-ba preparasaun públiku, entrevista ema na'in 2489 iha Timor-Leste, fó sai katak Tatoli kontinua hala'o papél estratéjiku iha paizajen mídia Timor-Leste nian, fornese notísia no informasaun ofisiál ba públiku. Iha 2023, Tatoli mantein nia papél hanesan fonte notísia ofisiál ne'ebé mak vitál. Levantamentu Fundasaun Ázia ba daudaun entre Janeiru no Fevereiru 2023, ho amostra boot liuhusi 3754. Levantamentu ida-ne'e foka ba preokupasaun públiku ne'ebé evolui, hanesan preokupasaun ne'ebé diminui kona-ba COVID-19, no dezafiu finanseiru no empregu ne'ebé aumenta, liuliu iha área urbana sira hanesan Dili. Peskiza 2023 nian mós destaka diferensa sira iha preokupasaun sira entre populasaun urbana no rurál sira, ho área rurál sira fó prioridade ba kestaun sira infraestrutura nian, no populasaun urbana sira foka liu ba empregu no dezenvolvimentu ekonómiku. Konfiansa institusionál no persesaun sira kona-ba responsabilidade governu nian mós hetan levantamentu, hatudu vizaun ida kona-ba partidu polítiku sira no papél governu nian iha Timor-Leste nia dezenvolvimentu no estabilidade. Tatoli nia portál no newsfeed ativu nafatin iha tinan 2022 no 2023 tomak. Kontinua atualiza no notísia sira ne'ebé relevante ba Timor-Leste nia governasaun, kestaun sosiál sira, no projetu dezenvolvimentu sira. Iha tinan 2024, Google Tradutór bele tradús Tetun husi Google. Husi tradusaun ne'e, maioria ho kontribuisaun husi notísia ajénsia Tatoli IP. Iha tinan ne'e mós, Tatoli IP ho China Media Group asina akordu koordenasaun ba troka programa, fahe konteúdu, produsaun konjunta, transmisaun kooperativa, formasaun pesoál no troka teknolójiku. Iha tinan ne'e, hela tan fulan balun atu remata, maibé Prezidente Manuel Pinto deside rezigna an husi nia kargu, no atividade Konsellu Diretivu Tatoli nian mós suspende, maske servisu operasionál hanesan redasaun kontinua la'o. Nune'e, iha loron 11 fulan Dezembru tinan 2024, Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu Rezolusaun Governu, ne'ebé aprezenta husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, nomeia Noémio Mateus Soares Falcão, hanesan mós jornalista senior ida, hodi sai nu'udar Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, hodi substitui Prezidente Tatoli sesante, Manuel Pinto, ho mandatu tinan 4 tanba rezignasaun. Noémio Falcão kompromete atu lidera instituisaun ne'e ho izensaun, dedikasaun no responsabilidade ne'ebé másimu, no tau nafatin iha konsiderasaun loloos interese Estadu nian. Iha ninia diskursu, nia reforsa ninia kompromisu hodi konsolida Tatoli nu'udar ajente fornesedór informasaun ofisiál, tantu iha nivel nasionál no mós internasionál. Iha tinan 2025, Konsellu Diretivu Tatoli IP kompletadu tanba hili tan Zezito da Silva nu'udar Vise Asuntu Mídia no Jornalístika, no Madalena Pereira Carlos nu'udar Vise Administrasaun no Finansa. Iha lideransa Prezidente Konsellu Diretivu, Noémio Falcão, lansa tan programa tolu, hanesan Tatoli Atuál, Tatoli Klarifika, Tatoli Hakbesik. Hodi reforsa tan programa entrevista eskluziva, inklui sistema dijitál administrasaun, hodi aposta ba modernizasaun no dezenvolvimentu teknolójiku. Tuirmai, Ajénsia Informasaun Ofisiál Estadu Timor-Leste, Ajénsia Tatoli IP, ho Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste, asina akordu kooperasaun hodi arkiva dokumentu dijitalizasaun produtu jornalístiku nian. Iha kompozisaun Konsellu Diretivu foun Tatoli IP, lori mós ritmu no panorama servisu foun. Vizualiza no espande liután konteúdu iha testu no multimédia. Aleinde aposta ba kualidade no kuantidade, tuir interese Estadu no públiku, maibé buka atu halo mós parseiru ho entidade oioin. Tuir dinámika sosiál, ekonomia, polítika no kultura, iha prosesu dezenvolvimentu institusionál no prosesu konstrusaun Estadu. Hamutuk ho Tatoli, no iha Tatoli, ita sei akompaña informasaun atuál, ho kualidade, kredivel no integridade, iha ne'ebé no bainhira de'it. Tatoli IP, Ajénsia Notisioza Ofisiál Estadu Timor-Leste.